EPIC hini ke do la pen aron re pen longle nang ka charai phu thak ke khangja phan di siari deng pin pura lo ka pajirda Dilai police checkpost along lin cap so se kani kenet lo Dilai High School HSLC examination center along ta Troxy cap Togbor Hokebra SC made 70.51% cap satlang angkek kachapalong dun Kardom Pini Adap Abirta ang ton pen RJ Kha West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoyalong kido pinnang anararatum electoral photo identify card mati EPIC lepen aron repen longle nang kacharai phuthak sodak pen kangsai ja phanpura kiramtang aruni phain kora hiniarni West Karbi Anglong Deputy Commissioner Krishna Baruari deng pinpura lo kapajirdam Assam dead longri kaparlo West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoyalong kido khasi narpen chenglo Karbi Nepali sangke chapak hayatum kedamtang Ningkan krener kebra phoket mate 1850 pen khanduli am yalong Karbi tumsi kedo theba per thelo lason thot se langkeroy rong along ningkan kreser kebra sirkep mate 1909 aningkan hut Karbi tum ke duarong sengponlo apithu kreser kebra trokebra sirkep mate 1969 aningkan pen ansi khanduli along khasi naratum nangdolo Karbi akhayatum kedo thip aning ke me kanghon ke doko jok aprang ke thangnat kache bohong kache langsele ravi bonta pejo pen longle amek pena jok kache bohong kachar wonang dosi kache langselet lapuson nang dolo khandule jo khasi naratum ke duadim Meghalaya bukache krong thipena jok monsam ke doja phan akimangalong ta avidetsi aningkan kang thim amata adui ahoya puthak lamki kache pho dokoklo Ahoy dui long cerap pon tim nei bang ke non bang ke Karbi Anglong ton Moscow silpen abang nang lang pamina kokko lang tum benyong sinang lang pami brute chogi muthini tum local as local nile tum bang karjap thip bang ke unada dita long li thelang lam ko asano kita tang jon ta men non ta minangan do nile tum thegam long lo la Karbi Anglong ar lo hedi kopur ma pujio la hidi long le tame Karbi Anglong ar lo vekta latum Meghalaya len patah lasdi lason kap semar pon tani tum thepon lo bangso jok ahoyara ratuma bangke electoral photo identify card mate EPIC hini lapen aron repen longli nang kacharai phuthake khangja phanpura langkeroy rongpangbong ami langhem phi pencherok to aratum hamren disi asai hem anwangsi Deputy Commissioner Krishna Baruari deng pinpura lo pibajirdam mata cumang pendora per bangke David Teron sibano along situ dulu selang itu daputik sita hangka cuhuri ke caru tabi lepen ke cipui ke tone kangbura era hotel ke ni dia dulu lepen ane je kiring kapan cuma atum pen itum dora peta thanga kisung katurabe sinon alang itu mga cipu ledak isike khanduli Meghalaya lo cipungon cipu tome seta state central tum chupi kengda lo tele tu tome seta bangsolong ke jong dun lake ahoy West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoy long monsam ke pado thik japhan chingki chingbai padosi ke bangjaru ni phain kora ke thom arni soner kep ake mangalong nang chekroi dun pulote chedam che banglong po lapen jong sang chekroi dun de pulote kache dam che banglong ne chot kalisi soluk sodaga tomon ke dokok jang ringdo La solong Assam pen Josemet administration pen law and order atum adui ahoyalong ke ton kelang ke pas sigja phansi chuning ridon na dihu bang ke Karbi Anglong ton Moscow silpen stame na kelang pamigi phan ni kemarni si rekrek thom da arboretum hololong ni tum ahoy dui pen ni to tum Karbi Anglong ton Moscow silpen ta tum ka chinghon Dr. Tuliram Saraphan ta chuni ri lo la hoy dui lama bang ke longli phelang lam bang ke nang arjam ban paminang isar pulo lapen la hayoy kiton kelang mukha tanang lang paminang kita ditung hin penta ahoyrat pen chitong long hamren ben Daniel hi Karbi Anglong live Kedam tangaru ni phain kora hiniar ni anikang sampor phai plia por malom sari hajan pen manja an ka cheleng atata me jigalong lin kep akani bang hinia bang phuari dengalong pen kelong pom Birta kelong do natengke Sarihajan pen manjaan ka cheleng tata mejiga gari registration number AS09AC 1602 along ka chet habdun bang hinia bang phu along pen kani mate opium
lin kep longpon loklo bangso asai long kaching nang chek bang hine bang phomen nake Sarju Chetri Arta Thomkep 9 Mile Nepali Basti Manja Asor laben Bisal Chetri Arta Thomkep Ratroksi Manipur Asor Pusi Pangthepon Longlo bangso long SDPO Bokajan OC Dilai laben staff laben 20 CRPF kedua hulsi kaddo kabya sai chepari dengponlo or lapen ke arlo kedo passenger dompen karju ahut alang tumen ke jethan mangke alang tum pu dimapur nat pensi ke bang tahai lapen ke sarhian pensen karludun busipu pe alang tum manjan si kisunji alam du busipu Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live Patumi aruni phangkora hinier ni Assam along HSLC Sadlang ang theki pipon along Borjan constituency along kedu Dilai High School HSLC examination center along kaddo kabe pangrum pen long Cape School do labang songbong pen Serdihun English High School lapen Top Visionary Residential School atum 100% chepalong ponlo Serdihun English High School Principal Rajesh Kropen ningkarong alam thi chipak langpon lapen phan pharoi si mate 100% ka chipo ondun longke SMC teaching staff apia po lapen students atum kabor ia joini loputa ning jepon pining bang ke si kapai ke meson lo ditum dang Dilai sentrang bong tum Serdihun school ta me si 100% result ke longdun la si ningrong pi galam lo lapen apartame labang so 100% ke long la so lake niri long la pucho kali long tum titing staff at once tame nang chipiduk pen la pen part tame parents atum tame la solo nang cherap nang chitu la pen also martum na ka bor ipena josi pini la pason mesena long nun St. Thomas High School pen phan trok sirke pra trok 96% chipo onponlo lapen bang hinita star marks lapen pli letters Rosemary Marak lapen Chris Chetri atum chipo onponlo Rosemary Marak pentami lapuson star mark ke longdun ke hemi si lapen jirpi jurpo to ma hirjumi apotlo lapen nili tuition ke enke cheklo ejon ansi en chotputa nang chethandon ngarong piklo ni im si pan ke ran ka we da ansi dama pun ngarong piklo lapang so accredit ang lima pan si pingtong ni pai po han pingtung lapen ni te han pingtung lapen ni family tama han pingtung lapen churpo hopui nu do di pupen lai nu dang helpun piklo pen hopu la ni churpi pun la hopu helowing do hel tum dang tana helpun piklo tum han churung piklo Dilai Government High School Headmistress Jayanti Teron Pipentame ningkarong alam the chepak langpon athe kedam tang aningkan HSLC satlang ang thek phan thom ke bra pho 35% an si do chot bonta peneng ke phan troxi ke bra pho tokbor sir ke isi 75.91% ke longdun ke ning arong ulo lapen Dilai High School HSLC examination center alongta peneng ke phan troxi ke tokbor 5 pho made 70.05 kachepalong pon ke mission ang theglo puta ning jepon dak center hoi Dilai High School center hoi pen ke 70.51 lo tuning pen ke pining ba improve lo tuning ke center hoi 36% asi pining ba 70.51 bang ke tuning pen double improve pasang si thekon lo la pen dak center hoi pen first division ke 34 la pen second division 134 la pen third division ke 107 Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live Amar Jivan adawai kinang ji atuma phan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long ponik ji la pen an parta nanglina hok damde hem toblun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size tami do ikji lasi humri ignon Amar Jivan nili kuan lo ni doctor along ase ke chelang doctor adawai ke chu nili chu ji an chulu chelang ji an chelang lo sita mimi la pentenon ilitum karbi hijan ili musu tum ansusi Amar Jivan adawai ke paklang dun pen kiwan ke thek pen ke chini pen nili phan la so adawai nili ke chu endun long ke chu dun long pen nili la anak ke su pen nili thur un ipin pen ake su Amar Jivan adawai kichusi nili non kimelo
gastrika keso pen inang ningkan dolo sita gomna dawai labusan si golaghat pen kapre pharmacy pen ke ban chopik lo ador keso dawai chopik lo bonda thangna dang thek long le bonda omor jiwan ku labangso ayurvedic dawai ke chupen prai chiklo jonian bang ni chutang lo labangso ke chupen ni ang thek chilong si no neli kicho kijun da chomu chorlo neli ning kikru kathok vai kiso lapen ke pokso pokang la katuk vianta non mi pon bomosan si neli chethe long lo Klar dak pen kachini jiapan troxy 5 hini trok pho 5 troxy nerkapalong humri ignon West Karbi Anglong arlo langtuk thepi terang arong edona hemtun along kesoi keret pen hemtun kachubocha keng rialong Karbi Anglong life pen humri damsi chingki jethandam Pirthe along kereng jetobar anutin aphanta arnam ki thikpon ason dore bonta ke claim kedam amu chingbar bedek tahai monit lake arnam araje binong apotsi monit monor anaphan arnam ka chinghon thiu binong Monina kaya long kereng jia to wara phan arnam ki thik pona son prekjam asai ke claim ke dam pona mo bensi arnam thik pon lo labang solam the a hok vek binong la son se nijang karbiang long arlo nok baria long riang kang kedo langtuk thepi arong along inut ke soi keret ke thek serbang phu inut do alang limen samsing terang la alang lihen lo ke ong dung aning kan pen labang so ke soi keret kason sia sai alangli piniarni anta u ilang ke soi keret aning ke hang open a jok labang so asai pen si alangli hem tu na phan an e oma pharman alangli somara tu ma phan chelana bom ke soi keret aning ka chapaning ding pen ke claim ke dampon ateng pulote arnam ta lapuson asai ka hodai binong no bon bonta eson alam donatum Kesoi keret ason thedung akulat kachubidun jia phan alangli esona kisung do bangso kisung laki alangli ke boy kisung det pena jok ke paprang dun jia phan alangli ko an makabon I hala soang deng along piniarni anta ledun thek therek ason si manlo alangli kulat along karbi kheya jutang along kenang sot ason nangli humridam pulote longdamji adim laki langtuk thepi terang arong PMGS waya towarpi akung henlo Karbi resonim so rong aja vai kang along kesoi keret kachapati dunja phan hamran jonel committee along pen jutang avai kang diphu tara langso along an alangli nangki dundun dodo kesoi kerarana thuchot kali kibu keleng anata alangli nu thekser bang phulo lapusona bang phatuma phan sarkar hin pen arijak archim asaba akira pajir pon thega sonte karbia khaya phan morni siarni nongmi ekwan pijia tumlo alangli kesoi keret ponason doan irui pen ephong ahithi mate hamren rong supia long ki jor ke lanja phan kang hor pensi palebom alangli methang ka son se son kopi ko son ma bang so phuthak karbeng long lai fa phan lamthi isi pen nang ka pachini dona lamthi lapuson henlo nilimen ke samterang pulo man ni gedu bang dalang tu thepi hamran homos tiang kang long sidulo pen ni da so hormu bang kesoi keret ke aning kan du elang kan ke thom andolo ni chesoi bom ke pon bom no amat la solo hin pen ke thap ke phire thar hormu busame basolo tun lo pampar sepen sutuma pene chong nai nok nai thengpi ni hayani butan ni sonse pon bom no chong nok pen danglo munit amohor ka sonse anparta jambili athon anta alangli sonse pon bom bonta nangli kenang jia son irui nia prang jongsi nangli order pilote nangli kenang jia son longji labang soalam alangli nang pachini dunlo bang komane yang sekenang ya hormu du nai pelonte irui nia por pen ni pan order ang pi pelonte ni kesai poni pan news report rongbong terang Karbiang Long live West Karbiang Long Sildubi High School along Lochar Lebang Phi HSL Siasat Langang Thek Kimi Meda Dajok Amit Hamat Apran Chendet Pusi Birta Ribdon Long Birta Kelong Donatengke Patumi Mate Aruni Phai Inquire Isirni HSL Siasat Langang Thek Keklang Pen Ang Thek Kahino Dagajok Amit Hamat Chekok Thatbo Pusi Birta Longpon
अपरान का चेंड बंग भी प्रिया कुमारी पुसी पंगठेक पौन हमको कुछ पता नहीं, लड़की ऐसे पीछे लगा दी है, हम तो था नहीं, हाजिरा करने गए थे। उसके बाद फिर हम वहाँ से मेरा खोल गए थे और जब भी चाचा घर पे क्या हो गया है आ से हम दौड़ कर आए। आने के बाद देख रहे हैं कि ही काम देते हैं क्या देते हैं। ऐसा क्यों कि आप लोग को पता है? हमको पता ये नहीं है क्योंकि वो शायद उनका रिजल्ट खराब हो गया है, इसके लिए किया नहीं था। क्लास 10 का एग्जाम कितना बार दी थी वो? तो 11 साल भी दी थी और इस बार 11 साल भी खराब हो गया था। इस साल भी खराब हो गया। अब तो हमको पता नहीं, हम तो अभी तक देखा नहीं। এইটোতো আকস্মিক হৈছে, আমি বহুত সময়লৈ গম পোৱা নাছিলোঁ কাৰণ ৰিজাল্টটো অনলাইনত দিছে যে, অনলাইনত আমি ৰিজাল্ট লোৱাত ব্যস্ত আছিলোঁ। ৰিজাল্ট লৈ শেষো হৈছে, তাৰ পিছতেই গম পালোঁ যে কোনোবাই আহি, কাৰণ মই কথাটো মানুহৰ মুখে মুখে আহি স্কুলত ওলালে, আমি ছাৰসকলে প্ৰথমতে গম পাইছিলোঁ। তাৰপিছত আমাৰ ছাৰসকলৰ মাজৰ পৰা দুজনক পঠালোঁ যে অলপ গম লওকচোন কথাটো সঁচা নে মিছা। তেতিয়া তেখেতসকলে ক'লে আহি কথাটো সঁচা, ছোৱালীজনীৰ নাম প্ৰিয়া কুমাৰী। Heroni pen Mohonteron, KAL Live. Pini Adap Abirta Ponsi Kang Toniglo.